Aduh. Luar biasa. Nah, Suryakin. Cepat. Tumbén-tumbén tiang mai ngaturang ayah ke Désa Bengkal. Ada demen atiné ngayah. Om Swastiastu. Aduh. Demen atin tiang itu. Tiang nak asliné terus terang belum léndes nyonyon tiang. Nyonyo pelasu. Terus terang tiang nak muani nih. Aduh. Nyak kan payah sini kini ibadah. Aduh. Hah? Siapa si Bakia? Wah. Sehingga sakit bangkia. Sehingga dia sakit bangkia. Sudah luar biasa, tepuk tangan dulu untuk masyarakat. Bisa ngalih karya di Pura Dalem. Gedé ngati dong, ngadang calonarang. Oh. Kagak ada melukut, tepuk tangan. Ya, kadang dong ibu gitu. Makasih, Bu. Aku tepuk tangan. Dasar kamu bocil. Jangan jadi gitu ini. Jok. Ih. Hah? Apa? Apa? Hah? Bebang, Pak. Sorry. Bapak itu Bang Po, sorry. Turu muani aja. Sing gelang pendek kan nongang. Apa tumbak ini? Sorry ya, sing ya. Bé bercanda. Ada deh ngumpul-ngumpulin. Canda. Canda. Bé, bapak ini buang. Lagi nangis, nangis jauh, ternyata buang hati bapak ini. Aduh, mana ada kurnani di gaukin. Oh, sengaja. Beketekul jumau. Aduh, terus terang, Dén. Adané titiang puniki di Dirah Diraja. Ceritanané. Bangun tiang di Dirah Diraja. Ngiringang Gustin titiang. Dia lagi kerasaan. Aja lantasan jani tuh. Adén titiang tuh kijek, adén laku nama. Bengalisan. Adén apa nama nawang? Dong dijek adén laku nama. Halo, pesuara lo. Ada lagi. Aduh, sekarang aku saya. Dogé mesti dadi sabaran tawangin, Rai. Ah, mengalang lagi kecerot ya. Maksudnya gamelané. Gamelané ini suba ngawag-ngawag ini mamunyi, Rai. Kéngkén? Adé Rai. Ya. Ida bersiap. Sing, jelema ya, Cak. Maksud cangé siap-siap sayaga, kéngkén maksud nyainé? Nah, melah-melah, laki mapeta, mapeta, sing so. Eh, ya orangnya aja mapeta, mapeta gitu. Nyi, ban, tengah langsé gitu. Di tengah langséné, ngawag-ngawag, ya, cara di sini tengah langséné. Men dija? Lén cang pesoné. Lén pesoné. Oh, Adé Rai. Cak. Beramé sebetulnya di sisi, Rai. Aduh, beramé gati pedampiak anaké mabalih. Nah, terus? Jaka dadua. Adi bisa jaka dadua, kéngkén maksudnya ini? Luh kén muani. Men terus? Praginané ben besi. Eh, kéngkén dong? Bencong. Ngawag-ngawag ini orang bencong, orang bencong nih. Oh, dah saja nggak dina sing dadi perwadan kita nih, Rai. Rai. Ya. Yén memang seken ramé semetoné di sisi, tiang nunas tepuk tangan dumun untuk semeton tiang sareng sami. Wah, bener tepuk tangan. Rai. Kéngkén? Banget tepuk tangan dong, cang pesu. Iya. Tuh kéngkén solah ini? Mana banget tepuk tangan dong, berarti cang pesu sing kéto. Sing ada unduk kéto. Rai. Ya. Matimpuh nih. Hah? Matimpuh. Matimpuh. Matimpuh nih kéngkén, lah karang ya jegég, lah karang pesu, lah kejut nyanyi. Dong, itu matimpuh deh. Eh, harus benar matimpuh nih, tegakang ibanya ini. Wah, ada asam urat. Pasti sapi tengah mapil nih, bio. Nah, matimpuh jani. Timpuh jani. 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 Nah. Pasangin. Pasangin, pasangin. Aduh. Eh? Aduh. Eh? Lah kéngkén, Rai? Lato-lato cang majepes. Sekarang besar apa lebul, kéngkén maksudnya ini? Betegul. Terus? Mayasin busanan do ditu makebles, nih. Makebles, agetan. Dén malu, dén, dén. Kéngkén? Katengkangan dé panjang ngelénténg, ya, nih. Ngelénténg, ngawag-ngawag ini mamunyi ngelénténg, apa ngelénténg? Lato-lato. Orang lato-lato. Ih, nggak boleh ngomong-ngomong gitu, tahu, Rai. Rai, ya. Saya ke gelah Medang. Nah. Jegég lemah. Sing dadi manakan, wé. Sing dadi manakan. Dia mau cakap di bangsakan nih. Sing tepuk usan. Kéngkén? Sugra bapak itu. Kéngkén? Yang jaket selem tuh. Oh. Sing tepuk nih. Kéngkén? Bang Unda. Bang Unda bapaknya kali jani. Nak ewah gitu. Eh, weh, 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 bangun dulu. Lulu, lulu. Deng, adeng, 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 adeng. Cakap bangun ya. Ah, bangun. Sing kabang gitu. Sing ngenah, Pak. Sing ngenah ini awak-awaknya, sing ngenah apa nih ngenah? Hah? Apa nih ngenah? Maksudnya kancut cangé. Oh, kancut dopi bak gadis muda. Beri tepuk tangan untuk semeton tiang sareng sami. Wih, nanti mau balik berkelas. Berkelas. Sama kayak. Kelas apa? VVIP eksklusif ekonomi. VVIP eksklusif ekonomi. Ada VVIP. Ada VVIP. Paling durina Selat Pagoan. Awas, Pak, Bu, ngedriuk timbukin ya. Ada eksklusif tawang nyai. Ibu PKK sambil ngejodohin panak, no? Wakak panak, no? Ada ekonomi. Ada ekonomi. Spesial. Spesial. Ada di beten tuh, mededon tuh, nyak kamu ada daki selem, lebihan nganggo rinso, manting sing kéngkén. Makanya mededon terutama odah-odah. Oh, walaupun suba lingsir. Oh, contohnya cari ibu ini mengkacamata di depan sugra ibu dong. Walaupun sudah tua, tetap menggunakan ajeg Bali Ageng. Dong, biarpun tetap lingsir, nganggon sanggul. Tetap nganggon sanggul ke pura. Jangan lagi nganggon sanggul, amen berdua pasti nganggon sanggul. Pasti nganggon sanggul, tapi suah sanggulnya lén namanya. Kéngkén? Coba ibu ubuan. Eh. Ubuan. Apa ada nih? Ubah. Oh, ubah. Ubah. Udah, Bu, nih. Siapa yang ada nih ya? Eh, eh. Mecet. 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 Bi, ibu ada cat putih yang tadi. Cat spesial. Dengar, dengar, dengar pecalangi. Kéngkén? Dua orang baru umur 18 koné. Bi, Pak Pecalang itu jahil gitu, Pak. Tuh, yang Pak Pecalang nemenin ibu itu nya. Oh, umur 18 koné. Nih, demen yang aturang ayat niki, wih, sekaa gongnya sangat hebat, luar biasa. Beri tepuk tangan demen sekaa gong ya. Wih, tawangnya Rai. Kéngkén? Sing tepuk nih. Sing tepuk. Yang ada cang teka. Ah. Udah ada yang topik bicara. Ah. Jak bajang-bajang itu nih. Ani je. Tuh, ada yang muda-muda ya, biasalah anak-anak muda zaman sekarang itu yang enggak rock futsal gitu. Eh, kok kayak pakai mulu. Caranya itu spesial yang seperti pop to the pop gitu. Adi nyek. Weh, ini tukang sulingi ngui-ngui. Langsung dagang es krim ini. Saya kan ngui-ngui dagang es krim ya itu. Hah? Tukang sulingnya pasti berpaling sama kecantikan dia. Kéngkén? Oh, sama banyak-banyak ini bertakon sama cara. Gimana kamu katung ada deket ini? Hah? Ada yang topik pembicaraan. Kéngkén tuh? Iya, Om Swastiastu nih, makejang penari Calonarangnya beteke gitu benih. Oh. Di mana besok gitu tuh ada jalan ada telu. Jalan telu. Betakon tawangi. Kéngkén apa nih? Eh, eh, tuh nak luh apa nak muani? Kita bicara tawangi, Rai. Paling bisa sing nak luh mana lantang, kayaknya gede gitu benih. Oh. Ada yang mesin ini kan? Oh. Sing nak muani batu salaknya mau sentul nih gede gitu. Ih, jangan batu salak. Ih, ih, jangan ngecek-ngecek itu, jadinya jijik kali tahu. Eh, saya kita mana terakhir nih paling luang besaut. Ah. Tapi bajang ini mudeng tuh. Ini mudeng, Cen. Tuh, bagusan pokoknya ini mudeng bajang, tawangnya. Oke, besaut nih. Oke, besaut. Si tawangnya pergi nani bencong gitu, benih. Oh, oh, bencong nih. Ih, cang sing bencong. Man? Cang begal. Apa dah? Tawang begal. Apa iya? Bencong gagal. Eh, jangan salah, jangan pernah bersedih. Ada perbedaan antara ibu-ibu yang di depan sini dengan saya. Ah, ibu-ibu yang di depan, wanita cewek. Cewek. Coba cek, pasti wek. Ah. Yang cang lén. Apa? Wanita cedok. Apa ya? Coba cek, pasti ngelendok. Oh, berarti yang cang lén masih. Iya, kan? Cang wanita celeng. Iya, kan? Coba cek, pasti ngelendeng. Eh, apa jane ngelendeng? Ngelendeng itu nak gimana? Lama cange ngelendeng. Aing lenteng. Dan malu, oyang malu main ini. Kéngkén. Oyang malu dini. Ayo. Ini batis apa dia kencak? Aduh, mah bulu. Saya kurang ayah ke bongkar si kumbah batisnya ini. Aku 11-12 ya karpet. Coba dini ngoyong. Coba dini ngoyong. Oh, jalan. Dia cekek tangan, Cang. Oh, iya, iya, Cang, saya ngidang, terus saya ngigel. Nyén ledek dini, dini, dini kéné ledek. Dini, nyén kaja, nyén kaja. Sing ja kéto, nyi. Lah, kencang idang, nyi. Coba sakal apa yang nyak ngidang, kéto nyi lek masih atin saya ngajak nyang ngaturang ayah sing ubah baik sih, Mei. Orang ini sarjana. Ah. Berkeley nang pakai kedas. Ini madan batis riang gembira. Riang gembira kéngkén. Kah, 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 ngawak-ngawake. Pang sing kéné, pang sing kéto, sing kéto, Rai. Ah. Pang sebetulnya masih di riki sareng sami meliang-liang, pang sepalan ngaturang ayah. Ah. Oh, jadi kat-kat sing kéto. Ah. Pang sepalan ngaturang ayah, semeton di riki, main ngaturang ayah mejogedan. Ah, pang pada ngidang, pang ngidang, lalu meliang-liang, menghibur, sing kéto. Oke. Aturang ayah joget. Joget bumbang suling kayu. Artiné? Joget bung beling masih sing payu. Kékénang, kékénang suba beling wak jumpa. Ayo mejogedan jaipongan, Beli. Aduh. Pas keras mana goyang. Lakukan bangkiang. Aduh. Aduh. Adi pesu munyi kuané munyi. Ya, beri tepuk tangan dulu semeton tiang untuk pembimbingnya. Wih. Bapak tuh semangatnya luar biasa, oh. Saya kangen ya, misalnya rang dunia munyi. Pang likuné masih munyi, munyi. Ada. Tuh demen gitu. Kayak bapak ini mesin orangnya ini beli di muka tuh. Ih, nakal sekali kamunya. Eh, Jero Mangku Prajapati, 12 luka injek nah. Eh, saya luka. Wah, gitu. Kira mau munyi. Oke. Coba di mana pok, di mana pok, di mana pok. Dikatain itu sama lama ya. Pang di mana pok, di mana pok itu koni. Aduh. Beri tepuk tangan umum untuk semeton tiang sareng sami, semangatnya sangat luar biasa. Iya. So, malu foto gerada geruduk. Nyai dadi apa, Nyai dini? Dadi apa? Dadi apa? Apa kadék? Dadi penyeroan tiang dini. Oh iya, tawang dadi penyeroan, sayang dadi sisia, sayang, betawang kita matur dadi bungut Nyai ini. Matur. Oh. Bungut tiangé aturang. Bungut tiangé aturang ya sing ada ngidang memunyi, Nyai. Oh, suba kéweh saja, Nyai. Sing kéto, Rai. Ni Luh Rarung raris ngucap. Oh, sing misi kéto. Ya, kawang isin betelah unyi urusan. Pangucapé alus manis. Inggih sayuwakti, Gusti Ayu. Sané mangkin medal semeng sakadi mangkin napi sané jagi tel baos pawecanan Palungguh Cokor I Déwa ten kénten naké. Ring dirah dados sisia. Niki ring jagat dirah dados sisia ten kénten dados sisia kesayangan Raka Dirah. Ring kayun Sang Sinuhun. Ngiring Ida Sang Sinuhun, Ida sané mautama ten kénten niki ring jagat dirah, sing ada nyaman pada ten kénten niki Gusti Ayu. Asih tunas kahuluran. Napi ja dadi sané katunas, pasti dadi kapracayan. Dalan jani madapah pacang tangkilan. Ing pang sing nyeluyang iraga jak dadua, rereh wibawan Ida Anaké Lingsir, kénten naké ngiring tangkilan. Sing saja benar pesan kita, Rai. Ini dari sisi kesayangan, Cang, masih dari sisi kesayangan, gitu. Masih mulia raga kasih. Boleh lah berada di sini dirang, sing gitu. Dari jagat Kediri Raja, sing gitu. Kediri Raja di Penepi Siring, saja benar pesan, pasti mulia kasih, raga sing tangkilan yang menari. Tangkilan kalau sing gitu. Ya, nek gitu, nek jadi dalam rai jua daftar. Tangkilan Ida Anaké Lingsir. Singgih Ratu sesuunan. Singgih. Durus Ratu medal mangkin. Singgih pinaging nawegang titiang Ratu Hyang Sinuhun digelis, digelis Ida Hyang Betari medal.